voudrais. Une pâte comme ça. Puis en plus en biologique aussi, puis au levain. Aussi, ils ont vrai levain. Mais regardez tout, tu vois, ils mesuraient la température intérieure de la pâte, ils mesuraient tout. La température de la pâte. Ouais, c'était un vrai. Un maniaque. Le vrai maniaque, le vrai boulanger, tu vois. Il aimait ce qu'il faisait vraiment, hein, c'était. Mais il avait de la farine extraordinaire. Et il expliquait lui-même, il avait la farine, c'était idéal, son truc. Je pense. Pour l'instant, il n'y a rien à dire, il est bien.